Itum ta do mati di, lasi nanglitum ta ram ik tha. Airtel SIM de anta lake. Hello, welcome back to my YouTube channel, Behem Family. Pini abangke nanglitum aphan vlogs le nangvanpi kali. Lake la non hedi reels video kebanai nai teman hedi la abang lo. Lasi chethan lonang, lasi la non hu arloso atum hedi, reels video banai o mati di. Lasi latum net pack dordedet titi. Lasi ne net pack free 1 GB nangpalong ya video si nangthan ponpo lalo. Lasi video le pangcheng ponang. Nangtum non abangke a video le pangcheng nang. O lasi first ke call along dam nangpo, call pen dak pini nangpo, ne nangthanpo *567*3# pen a SIM abangke lake Airtel ning de anta don atum, Jio abang kali. Lalo pen nang call nangpo. Pen dak alomso, o, 10 second ma lalo mihong lo pon ke nang along 1 GB data nangchethappo. Lalo anta ekbar vetji ke ram long abangke. Lapen next ke chitu thu pulote labangke ram thu long don atum. Lasi kachini atum abangke taho kachinine atum aphan abangsi labangke so video ke pachini ponlo lapen abangke chinine atum dolang pote nanglitum net pack avedet atum ta do lapen pini atum ta do mati di, lasi nanglitum ta ram ik tha. 5 minutes later. Abangke don atum hedi neli post ne paklang kler mane ne keram tang dokok ma hedi. A message abang ne paklang ponpo pini lang non het lang. Lasi a message abang le dak screen along bi ponpo, nanglitum chobai ma chobai pi ma, nanglitum ta Airtel SIM ke use ver atum abang chini tahai lo, dak atum ram ver atum chini tahai lo. Pen abangke ram ver ave atum abang chinine tahai, lasi nanglitum ta ram ik vek tha. Lalo, lasi nanglitum ta reels video banai hene dorlang 1 GB sita di. Lalo. Lasi ne dak screen along bipo, ne sitame ram lo, keram tanglo, amat lasi ram lo dak lo ekbar vet mati keram longsi. Lalo. Lasi don atum pini video ke la-an avelo. Lasi next video le nangvanpi pame po. Bye bye.